Buenos días a todos. Bueno, hoy voy a editar una fotografía de las que me gustan a mí realmente, que son las fotografías de naturaleza. Pero que bueno, ahora en este tiempo, aquí en la parte de Madrid, y bueno, pues ahora cuando estamos en otoño, en el mes estamos en noviembre, pues bueno, pues entre que no hay luz y tal, y aunque vayas a sitios, hay patos. Yo tengo muchísimas fotografías de patos. Bueno, pues he estado buscando, tenía un disco duro donde guardo fotografías. Cuando las hago, la cámara directamente las paso. Muchas veces ni las veo, porque tiro muchísimas y a veces no las veo. Pero hoy, bueno, está el día lluvioso y tal, y voy a pasar un poco la mañana y a ver qué encuentro. Y me he encontrado con esta fotografía, que bueno, me aparece una fotografía muy chula. Esta la hice aquí en la Alhóndiga, en el Parque de la Alhóndiga, aquí en Getafe. Que muchas veces voy allí porque, bueno, me pilla de paso y siempre me llevo la cámara de fotos. Sé que hay patos, hay también ocas y algún ganso. Y también he visto, bueno, las pollas de agua. Le gusta más sitio donde se puedan esconder con maleza, que también tengo localizado otro sitio donde sí las hay, también aquí en Getafe. Eh, esta foto, bueno, pues la he visto y digo, esta foto al final me ha quedado bonita. Es decir, es una foto que está bien enfocada, pero está enfocado los tres. Es una madre, está la madre, la que de arriba, y dos polluelos, un poco más grandes ya, pero que van al lado de su madre, ¿no? Y bueno, pues me ha llamado mucho la atención el detalle que tiene, sobre todo aquí, la gota aquí en el pico del patito, el reflejo que tiene el agua. A ver, muchas veces todo no te puede quedar enfocado. Yo, bueno, pues a lo mejor aquí el ojo de este que está aquí abajo no se ve bien, aquí el enfoque se ve muchas veces, porque estas fotos están en un segundo partido por 200, 175, entonces claro, no da tiempo a enfocar todo. Lo que más enfocado ha salido este del centro, el ojo, el pico, la madre también ha salido enfocada, aunque aquí arriba ya se pierde algo de calidad en el ojo. Pero bueno, entonces bueno, quiero intentar darle un poquito más. Yo ya no sé si es por el ordenador o aquí veo como que tiene mucho ruido, que tiene ruido la fotografía, y voy a ver si puedo quitarle ese ruido y arreglarla un poquito, darle un poquito más de detalle. Entonces la vamos a editar con el programa que tengo, como siempre, Luminar Neo, ¿vale? Entonces le vamos a editar, le voy a poner un poco de mejora con la inteligencia artificial que tiene este problema. Entonces, a ver si le doy un poquito de acento. Bueno, si le doy más, mucha más luz tiene. Es como si tuviera más luz en este área la luz, ya sabéis que la luz es fundamental para la fotografía, sobre todo la fotografía de naturaleza, ¿vale? Si queremos sacar nitidez, queremos sacar detalle, tenemos que tener luz, ¿vale? Aparte luego tener un objetivo que nos dé una calidad excelente, claro. Me parece que está tirado con el 75-300 de Olympus. El Zuico 75-300. Distancia focal, pues estaremos hablando de seguramente distancias focales entre 250 y 300 milímetros, que en full frame serían entre 500 y 600 milímetros. Eh, mm, bueno, no es otros objetivos pro que tiene la marca, pero bueno, este objetivo a mí me ha dado buenos resultados, y si le coges el punto o está en su punto dulce, tanto de enfoque como de calidad de imagen, pues puedes sacar fotos muy buenas. Bueno, vamos a darle detalle, que es lo que estábamos hablando. Entonces quiero utilizar aquí la máscara, porque no le quiero dar detalle al agua, porque si no con el ruido se va a ver pues todo muy. Quiero que el agua esté como más espejada, ¿no? Es decir, como si fuera un espejo, ¿no? No que tuviera tanto movimiento.
para que sea mejor el reflejo. Entonces le voy a dar con el pincel, le voy a dar lo que quiero que se vea más detalle. Yo le voy a iluminar aquí, al patito del centro, a la madre también aquí. La parte de atrás sé que no me voy a sacar mucho porque está un poco desenfocada. Y al hermanito, aquí al otro pequeñín, también le vamos a dar detallito aquí. Perfecto. Vale, pues ahí lo tengo. Voy a ver cómo detalles pequeños no se van a apreciar, ¿sabes? No lo vais a apreciar. A ver si se aprecia así, más. Bueno, no le veo mucho que le gane mucha calidad. Le voy a poner que mejore la nitidez. A ver si así, pero con tanta luz, a ver lo que pasa, ¿vale? Está pensando. No veo. No veo mucha diferencia, ¿no? Es decir, si te aumentas aquí ya esto aquí ya no tiene nada de detalle, ¿no? Son todo, ya se pixela la imagen, ya no puedes hacer más. Es mejor dejar así. Si la vemos así, está muy chula, en ese sentido está bien, ¿vale? Bueno, lo que estamos diciendo, vamos a eliminar ruido. Entonces vamos a dar a eliminar ruido y vamos a ver si podemos eliminar aquí de esto. Sí, aquí también tenemos esta zona toda llena de mucho ruido, da cuenta muchísimas manchas. No sale. Es difícil porque el agua tiene partículas, tiene cosas, ¿no? Que al final se queda reflejado. Aunque parezca que no tú lo aumentas, se ve algo. Pero bueno, vamos a ver si podemos intentar arreglar algo. Entonces. Ah, ahí. Ahí ha quitado muchísimo. Es decir, de pasar a esto a pasar a esto, hay una eternidad. Lo que pasa que le voy a coger y le voy a quitar, lo voy a poner con la máscara. Porque si no me va a quitar detalle en el pato. Es decir, si yo no le doy, a meter ruidos, va a poner más fino todo esto, lo va a hacer más finito, entonces no es lo que yo quiero. Entonces le voy a poner con la máscara donde quiero que me quite el ruido. ¿Vale? Entonces pincel, le vamos a dar un pincel grande, quiero todo esto, quiero que me quite el ruido de aquí, luego vamos a arreglar pues si hay algunas manchas, ¿vale? Le voy a quitar ruido, de todo esto le voy a quitar ruido, ¿vale? Le voy a quitar ruido y voy a ganar seguramente mucho en la fotografía, ¿vale? Perfecto, voy a jugar un poco con el pincel más pequeño, por aquí el centro para poder jugar con él, aquí me voy a arriba un poquito más. Podríamos aumentar, tampoco hace falta que sea 100%, ¿sabes? Es decir, no hace mucha falta, yo meto así y perfecto, tampoco, ¿sabes? Vale, pues ya lo tenemos. Ahora le vamos a dar a lo que os he dicho, a quitar el ruido aquí y yo le voy a quitar el ruido de aquí muchísimo, que me gusta más. Y también reducir ruido de color. Vale, pues yo veo ya alguna diferencia, que no la apreciéis a lo mejor por la cámara del móvil, pero ya veo mucha diferencia, ¿vale? Es decir, si se ve la fotografía normal, se ve ya mucha diferencia, hasta he conseguido sacar un poco más de reflejitos aquí, de reflejo, está aquí el agua como más espejo, ¿no? Como si estuviera más parada el agua, ¿no? Más que le vamos a hacer a la foto. Más que le vamos a hacer a la foto, pues paisaje no hay nada, viñeteo, le podemos meter un poquito de viñeteo a ver cómo queda. Bueno, tampoco es una cosa que me... Hay mucha luz, se puede... Bueno, le mete como un poquito de más de contraste, está iluminada toda la zona, si te das cuenta, toda esta zona se queda más iluminada, esto se queda un poco más oscuro, con lo cual tu ojo directamente ya mira directamente lo que es al animal, ¿no? Es decir, no me disgusta que quede tampoco así, es decir, no queda mal, es decir, me gusta. Luego ya podíamos poner más color o más detalle en el pico del pato del animal y tal. Bueno, tampoco tiene color de sobra. Yo soy más partidario de que sean los colores más naturales,
un color natural, a ver si un color ahí muy marcado, ¿no? Entonces, pero vamos a probar cómo queda, dale un toquecito, ¿vale? Un toquecito con la máscara de color, yo cojo un pincel pequeñito y mira, por ejemplo, aquí en el pico del patito este pequeño, le voy a poner un poquito aquí para que se note un poco más anaranjado lo que es el pico. Aquí al hermano le vamos a poner lo mismo, un poquito anaranjado aquí, ¿vale? Y a la madre, pues, un poquito aquí el labio, vale, así, perfecto. Vale, pues si os dais cuenta, ahora yo cuando le pongan ajustes, vais a ver el cambio aquí, como se hace más anaranjado. Ahí, no es. Si le pongo aquí, esto ya parece que está echando fuego el pato por la boca. Eso es un color muy... Si le podemos apagar si queremos, pero bueno, sabemos todos que los patos del pico tienen un poquito de anaranjado, amarillo, ¿no? Le voy a subir un poquitín de como estaba, pero muy poco, ¿vale? Así, yo lo voy a dejar así. La madre, si os dais cuenta, aquí se queda también el detalle y el hermano, pues aquí se queda también el detalle. Con lo cual, bueno, es un detalle muy normal, muy sencillo, que no resalta y que queda una tonalidad muy buena. ¿Podemos también darle algo más de luz aquí al reflejo? Sí, podemos ver, lo mismo ganamos en que se vea más. Entonces vamos a ir a oscurecer o aclarar. En este caso vamos a aclarar y vamos a probar cómo queda aquí a la madre. Si lo veis, uf, lo que pasa que en cuanto te sales, mira, en cuanto te sales un poco con la máscara, te pega un golpetazo ahí, un cante radical. A mí entonces no me gusta, lo voy a quitar. Puedo dar un toque, es que claro, si me va a quedar así, cantidad más flojito, voy a poner un poco el pincel más grande, pero no me quiero salir de la línea, voy a ir por el centro, ahí, vale, ahí sí, pero vale, aquí el hermano me va a pasar igual, voy a dar un par de toques aquí, vale, y aquí a la cabecita de este, uf, ahí va a poner el pincel más pequeño, que si no al final me va a salir, pum, pum, un poquito de luz, por aquí, a ver, vamos a darte luz, vale. Vale. Y lo que voy a marcar mucho va a ser la gota de agua. La gota de agua le voy a dar aquí luz, que va a quedar bastante bien, ¿no? Va a quedar, si os dais cuenta, aquí la gota de agua ahora se ve mucho mejor que antes. Resalta más esa gotita de agua. Vale, voy a intentar oscurecer un poco digamos, el contraste que tiene de color, pues el cuerpo del animal, ¿vale? Aquí veo que hay mucha luz. Voy a intentar oscurecer esta zona un poquito, ¿no? Jugando con los baberos de los patos, que ya le llamo yo. Son sombras que hace pues, sus plumas. Aquí esto más oscurecido, más clarito. Entonces vamos a oscurecer a ver qué tal queda. En ese sentido, bueno, yo aquí a este le voy a poner aquí un poquito más oscurito. Si os dais cuenta, queda muy chulo. Aquí no queda mal, queda bonito. Voy a oscurecer un poquito aquí la cabecita. Ahí está. Bueno, pues así me gusta. A la madre, aquí en el cuello, pasa igual. Voy a oscurecer aquí un poquito esta zona, ¿vale? Porque tiene un fogonazo del sol ahí brutal. Entonces le aclaro mucho su piel, ¿vale? Y su carita. La carita de la madre. Voy a poner aquí un poquito más oscuro. Digamos que se queda más natural, ¿no? Más natural. Aquí también voy a poner un poquito más oscuro. Eso es. Perfecto. Y por aquí. Vale, el hermano. A ver, el hermano tiene aquí otro fogonazo de color. El hermano tiene aquí mucho color, mucho, está muy. Mucho, mucha luz. Vamos a oscurecer un poquito aquí. Por aquí también. Perfecto. Vale. Vale, pues ahí está. Es decir, el hermano, pues ha quedado bien. Vale, pues aquí lo veo mejor. Podría poner aquí un poco más oscuro, aquí en el agua, para que haga un poco más de sombra también. Bueno, vamos a poner también, no queda mal. Vale, aquí también arriba la madre, un poquito, por aquí y aquí al hermano. Un
poquito, que para que se vea mejor el contraste de eso es. Vale, pues aparte de, bueno, luego si queremos cambiar lo que es el color del agua, que a lo mejor a algunos no les gusta, veo que aquí hay como un apesto del agua, esto no es de la cámara. Muchas veces podemos tener una motilla de polvo en el sensor o en la propia cámara y sacamos, pues eso, parece que... Pero esto es, pues esto es para mí que es un bichito que había en el agua, es decir, aunque parezca que no se vea bien, de estos que tienen muchas patas que van como por arriba como nadando. Pues claro, esto es una charca de agua y hay bichos, hay... Entonces, bueno, no es que sea una mota, es algo natural que estaba ahí. No lo voy a quitar, podía quitarlo con el borrador, pero no lo voy a quitar tampoco. Creo que ya todo el mundo vaya, uy, ahí había ahí una mota de... No. Vale, pues voy a cambiar un poco, a ver qué tal quedaría esta tonalidad del agua. No sé si meter un azul un poco más azul, más verdoso. Vamos a ver, vamos a utilizar la máscara porque no quiero todo. El color del patito pues me gusta como está natural, ¿no? Pero toda esta zona de color que está un poco azul, se meten unos verdes ahí, pues quiero ver si o la puedo oscurecer. Pero quiero ponerle un tono, puedo poner más azulado, a lo mejor me puede gustar más. Vamos a poner más pequeño y meternos por medio para que, bueno, pues conseguir un poquito más de naturalidad. Ahí, vamos a meter aquí azul. Vale, aquí también. Con el pincel un poquito más pequeño ya podemos aproximarnos más a, pues eso, al patito y jugar, hacer otro tipo de juego, ¿vale? Bueno, pues aquí también tenemos que ponerle azul, que aquí me he dejado todo esto sin hacer. Estoy pintando, ¿vale? Todo lo que sale en rojo es lo que la máscara va a cambiar en la tonalidad de color, ¿vale? Que no me gusta, siempre tenemos la opción de volver atrás y eliminamos. Es decir, entonces, si la pongo con menos saturación, me da un tono más real. A mí me da un tono más real, ¿no? Que, ese, que tanta saturación, que me da un azulazo muy azul, puede quedar bonito también. Todavía queda bonito. Pero le veo muy azul el agua. El agua, esto es el agua de una charca. Esto no es el mar. Entonces, bueno, yo lo daría un poquito de menos, la dejaría más así. ¿Vale? La intensidad, pues a lo mejor también la quitaría. Tampoco dejarla casi que estuviera como si fuera una foto en blanco y negro, ¿no? Como ha pasado ahora, al quitarle tanta intensidad de color. Pero sí le quita bastante azul de como estaba antes. Antes estaba así, ¿vale? Y ahora está así. Es decir, ahora hay menos... Algo... A mí, ya digo que me gusta más, se ve como más natural la fotografía. Me gusta más. Y lo voy a dejar así. Habrá gente que le diga, pues yo me gusta el color verde más en el agua, o me gusta más el color, se puede jugar hay un abanico de colores, se puede jugar con los colores, luego tiene la opción también de armonía de color, que se pueden poner colores los que tú quieras, es decir, como si quieres poner agua roja. Pero la fotografía de naturaleza siempre soy partidario de que hay que ponerle colores naturales. Si quieres hacer otro tipo de fotografía en cual te quieres ir con los colores a gamas muy altas de color, pienso que la fotografía de naturaleza no es la adecuada. Más que podemos hacer a la foto. Yo la dejaré así, porque digo, no, la puedo sombrear un poquito más alrededor para darle más expectación a la zona centro, es decir, como si fuera un piñeteo, ¿vale? Un piñeteo, pero se puede hacer también con oscurecer. Oscurecer, yo le digo, le doy a oscurecer, le doy aquí pues al pincel muy grande y la voy a dejar como prueba, ¿vale? Si no me gusta lo quitamos, siempre hay opción. Si os dais cuenta, está oscureciendo toda esta zona, pero ya así, toda esta zona la está oscureciendo. Bum, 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 bum.
Me la está oscureciendo, me la está oscureciendo, me la está oscureciendo. ¿eh? Bueno, pues ha conseguido oscurecer mucho, ¿no? Es decir, ha oscurecido un montón, se ve como más, con mucha luz, le llega aquí a la parte del pato, aquí le llega muchísima luz, lo demás está más oscuro. Pero seguramente que al oscurecer aquí he perdido detalle en el reflejo. Entonces, si yo quito lo que tenía, bueno, pues bueno, a mí particularmente me gusta así. Es decir, podemos hacer otro viñeteo, es decir, a ver cómo queda, ¿vale? Porque no me ha gustado antes cómo ha quedado. A ver, cómo queda con un poquito de viñeteo más, un poquito más de viñeteo. A ver, vale, porque al final se va a oscurecer mucho. Yo lo dejaría así. Vale, no tocaría más. Estructura, pues lo que hemos comentado antes, se puede dar la estructura del agua para quitarle detalle al agua, le hemos quitado ruido, pues bueno, algo de detalle tiene que tener el agua siempre, ¿no? Si quitamos todo este detalle que tiene el agua aquí, si quitamos ciertas cosas, ¿no? El pequeño oleaje que forman cuando pasan los patos, pues al final se ve una foto un poco artificial, ¿no? Es decir, hay que dejar la foto un poco que sea más real, más natural. Entonces no lo voy a tocar en ese sentido. Muchos me dicen, ¿y por qué no pasas una foto blanco y negro? Las fotos blanco y negro naturaleza también que son bonitas. Yo voy a hacer la prueba. Foto convertida en blanco y negro. Tarda una décima de segundo. Queda bonita. Y la foto queda bonita. Y yo no, además, si os cuenta, como que parece que tiene más detalle, ¿no? En blanco y negro aquí. Todo esto del animal, ¿no? Pero, bueno, mezclamos mucho. Ahí, a lo mejor, si hubiera sido solamente un pato este, por ejemplo, del centro, que estuviera en el agua, pues bueno, pero en blanco y negro. A mí la fotografía en blanco y negro me gusta mucho, queda muy bonita, para algunas escenas pues se le puede dar, ¿vale? Pero siempre tenemos la opción de poder ponerla en blanco y negro cuando queramos. Es decir, no tenemos problema. Oye, que esta foto luego la quiero sacar dentro de un año, dentro de dos, tres, cuatro, en blanco y negro y poner pues foto de archivo, tal, la he puesto como queráis. Pero yo la voy a dejar como estaba en color, ¿vale? También la fotografía dice también mucho y ya está. Bueno, pues vamos a terminar aquí, no le voy a tocar más y la voy a guardar, la guardamos. Mi carpeta de fotos terminada con Luminar Neo y cuando la tenga filmada la subiré a mi Instagram y a ver si espero que os guste mucho y ya está. Y bueno, ya conseguiré otro día con otro tipo de fotografía y a ver qué tal. El programa este de a mí de Luminar Neo me lo recomendó un compañero que le gusta la fotografía también mucho. Dijo, cómprate este programa, está funcionando muy bien. Y bueno, es un programa económico, un programa que sí, luego se puede meter muchas mejoras, como todo, ¿no? Todo vale dinero, ¿no? Pero ya se puede hacer apilado de enfoque, se puede hacer muchas cosas, se puede quitar el fondo, se puede... Todo eso va con otro precio, otras cosas, pero poco a poco, pues hacerte un programa muy, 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 muy bueno. Esto con otro tipo de programas se tarda muchísimo, son más complicados. Lo de la inteligencia artificial, pues va más, ya no solamente en los programas, sino ya hay cámaras de última generación que tienen inteligencia artificial. Con lo cual, se está ganando mucho en ese sentido. Sobre todo se gana en velocidad y quitarte muchos pasos. Entonces, bueno, yo este programa desde que lo tengo me va bien. Yo mis fotos pienso que saco más resultados así. Mientras sean fotos mías, a veces juego con fotos que no son mías, va a hacer que al final es un programa, tienes que practicar para practicar con todo lo que tiene aquí, tiene un montón de selecciones, las cuales puedes hacer un montón de cosas. Tienes un día, practicas, ves cómo funciona una cosa, otra, pero al final tus fotos que a lo mejor no tienen sentido. Una fotografía, ¿no? A un edificio y no tiene, ese día no tiene cielo, te vienes,
pues con este programa, ¿no? Como Photoshop, tal, pues le pones un cielo, ya cambia la fotografía, le das un poco más de luz, le das más color, ¿vale? Y quedan fotos muy chulas. A mí tengo un catálogo muy amplio de fotografías y me va bien. De momento es lo que quiero, no quiero más. No soy un fotógrafo profesional que se dedica a la fotografía para hacer... No, es una pasión que tengo. Me gusta mi tiempo libre, pues, bueno, pues hacer estas cosas y luego pues si sale algo bonito. Porque tiene mucho, la fotografía es bonita por eso, porque tiene el, el momento que vas al campo, que haces tu configuración, qué quieres hacer, qué tipo de foto quieres hacer, planificas todo para hacerla, ¿no? La llevas, haces las fotos, miras este plano, este otro plano, quiero este tipo de foto, ¿vale? Luego lo llevas a tu casa, las pasas a ordenador si quieres y luego pues puedes hacer cosas muy bonitas con un poco de edición, ¿vale? Yo la edición al principio no la entendía, ¿no? Es decir, yo veía fotos de fotógrafos maravillosos, fotos de gente muy buena, decía, qué pedazo de foto. Yo no sé cómo lo puedo hacer. ¿Cómo puedo hacer yo esa foto con mi cámara de fotos? Es imposible. Yo pues tengo que, pues eso sea la cámara de fotos. Cámara de fotos, cámaras que cuestan miles de euros, con objetivos que cuestan miles de euros. Es decir, sí, está claro que la herramienta hace mucho, ¿no? Es decir, una cámara buena, pues hará mucho mejor que una cámara menos buena. Un objetivo bueno, pues notará más detalle, más nitidez, todo. Pero si luego encima tienes un programa de edición en el cual te puedes sacar algo más, pues claro, te va a dar fotos brutales. Fotos que dices, no puede ser, ¿vale? Entonces, entendí que solamente no es solamente el equipo que tengas. Entendí también que detrás de un buen equipo, si hay una buena edición, también puedes sacar resultados muy buenos. Y es más o menos lo que quiero. Bueno, pues lo dejamos aquí. Espero que os haya gustado y ya pondré la fotografía en mi Instagram. Venga, muchas gracias. Adiós.